Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 43. Sou, lescht Kéiers war mer just hei stoe bliwwen, fir an den éischten Observatorium eran, oder respektiv Konservatorium oder Konservatioun, wéi de Pepper et genannt huet. An, jo, elo wat huele mer eis just nach dat, wat hei, Blendpuder, ok, huele mer eis just all déi Saachen, déi hei elo nach trëllen. An da kucke mer, wat mer dobanne musse maachen, well wéi et schéngt, musse mer jo iergendeppes aktivéieren oder deaktivéieren. Wou sinn Antikruinen? Okay. Viru 87 Joer. Okay. Jetzt kënne mer hei iergendeppes liesen. Schéngt mer als hätt dem Pepper seng Mamm dat hei geschriwwen. Hä? Hexagonstruktur vu sengem Panzer. Dëst ass eng komesch Ausso. Als hätten se d'Terrakristalliséierung bei, keng Ahnung, engem Turtok oder sou eppes entdeckt, schildkröteméisseg. Jiddefalls iergendeppes mat Tor Null. Ah ok, e Portal. Naja, vue que dass mer voll sinn, kënne mer jo weidergoen. Wéi gesot, nach ëmmer näischt Spezielles u Pokémon bis elo hei gesinn. Alles nach ganz normal an der Norm. Na cool, hei ass déi Plaz mam Waasserfall. Léiwer net ze no dru goen, net dass mer hei nach eroftrëllen. Och e ganze Koup Items iwwerall e bësse verstreut. Hei ass e bësse vun all Pokémon esou vertrueden. Ok, dat ass, voilà, hei hu mer eppes scho Cooles. E Pummeluff mat Hoer a mat Zänn. Ok, si mer mol gespannt wéi et sech beweegt. Attacken, wéi gesot, gesäit u sech aus wéi e Pummeluff, mee ech ka mer gutt virstellen, dass et net wierklech Pummeluff-méisseg wäert. Brüllschweif. Ok, dat heescht also op Däitsch Brüllschweif. Ech hoffen et kommen nach méi esou cool Pokémon. Ok, dat hat mer jo scho gesinn. Dat heescht, dat war vun der Zone Null dann erauskomm. Dat war kee gewéinleche Pokémon, éischter. Okay, Pokémon aus der Vergangenheet. Ah schued, ech hat elo gemengt mir giffe puer Infoe méi gewuer ginn, mee voilà, mir tappen nach ëmmer an der Donkelheet. Mee dat ass awer komesch, dass se sot, dass dat fatal war an d'Zäitmaschinn. Ok, dankeschön. No waart, elo wou mer dat Buch hunn, kënne mer et awer och wéinstens opmaachen a liesen. Ne, leider net. Ok, maja da géif ech soen, gi mer weider. Et feelen der jo awer nach zwee Stéck. A mat e bësse Chance treffe mer erëm op esou coole Pokémon. Na, do hannen ass schon Nummer 3. Oh, net esou negativ. Ech hoffen, dass iergendeppes souguer kënnt. Na, okay. Hat mer schon. Gesäit soss dës Kéier méi kleng aus als deen aneren dee mer gesinn haten. Voilà, an do hu mer de Riesenzahn da besiegt. Wéi gesot, et ass schued, dass mer se bis elo net fänke konnten. Mee dat wäert awer och bestëmmt och kommen. Ech huelen dat mol staark u Pepper. Jo, Cosima gesäit dat e bëssen ze negativ. Also ech menge kee Mënsch hätt bestëmmt eppes dogéigent, wann esou nei Pokémon do géifen optauchen. Voilà, elo komme mer hei dann Nummer 3 entriegelen. Déi Iwwerleeung hunn ech nach guer net gemaach. Mee jo, kéint och gutt méiglech sinn. Okay. Eng Urform vum Reitpokémon Mopex. Dat sinn déi donkelgring Motorrieder do, ähnlech Pokémon. An dat ass eng Urform vun deem. Zwee och nach dauernd. Okay, zwee. Voilà, genau. Hoffentlech ass et net béis. Jetzt lese mer mol dat Buch hei. Et stéiert iergendzwéich dee Saz. Ok, bis dohinner ass et ok. An duerno? Dat ass net dat eenzeg, den eenzege Schatz, deen et, deen ech gesegnet wurde. Et geet dat, keng Ahnung. Vläit gi mer nach méi dozou gewuer. Soss géif et héchstwahrscheinlech nach eppes aneschtes ginn, oder wat? Hei hu mer et vläit. Dräi glécklech. Ech huele mol un, et wäert vum Pepper a vun hirem Monter schwätzen. Elo musse mer hei an d'Houl eran fir de leschten. Si mol e bësse gespaant wat eis hei elo erwaart. Hei hu mer esou een. An esouguer nach en zweeten. An do hu mer och esou, ech weess net méi wéi e geheescht huet, Schreihals nenne mer en einfach mol eng Kéier esou. Géif soe lues a lues komme mer ëmmer méi no un déi speziell Pokémon. Ok. Dat sinn déi selwecht Kristaller wéi elo esou ronderëm de Bam waren, just dass se elo méi grouss sinn. Jo, hat d'Cosima emol eng Kéier d'Bicher gelies. Oh, hei hu mer schonn direkt erëm eppes Neies. Ok, richteg interessant. Looss eis mol eng Kéier dogéint kämpfen. Flatterhaar. Komm mir probéieren och direkt ze fänken, vue que dass et déi richteg Konditiounen elo grad erfëllt. Schued. An dat kéint eis elo ëmbréngen. Komm looss dech fänken. No, an dann komm mir besiegen den einfach. Okay, dann eben net. Okay, wierklech net schlecht. Flatterhaar. Dat so fir en Traumfugi huet et wierklech cool ausgesinn. Ja cool, déi dote blo Pokémon déi einfach esou un der Mauer hänken mam Réck, gesinn aus wéi Pflanzen. Okay, hei si mer héchstwahrscheinlech falsch. Ok. Ech huele mol un, dat dote wäert villäit d'Ënnerentwécklung vun deenen doten hei sinn. Gläich hu mer et gepackt. An da hu mer endlech déi 4 Schlässer op. An da géif ech soe wäerte mer kënne méi déif erofgoen. Ok, elo hei gesäit et schon net méi esou propper a geraumt aus wéi bei den aneren. Okay. Dat war effektiv ganz komesch, als hätt dat iergendzéich wéi e Roboter oder sou eng Feelfunktioun. Looss mol eng Kéier hei drécken. Cool, domadder kéinte mer dann elo u sech weidergoen. Hä? Wéi? Ok. Dann eben net. Dat heescht, d'Regie seet, mär späicheren hei of. Mär hu jo elo déi 4 gemaach an Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo natierlech loosst eis e Like, eise Partner Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi.